Shalom. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang ija be pe hita marianan, sai totap ma ibagas panramotion ni Tuhan. Sonari paima ilahoi hita goluh ronsi horjanta sadari on, jalo hita ma hata ni Tuhan, on ma bohal ni haporsayaonta, na mambahen hita margogoh mandalani ari sadari on. Paima ijalo hita, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas holong-Mu jumpahan ari na baru hanami. Sihol ma Tuhan dompakkonon nami buei horja, goluh ronsi pardalanan. Ham Tuhan, Ham ma hasoman nami, hata-Mu ma joloman nami, ampa gogoh bannami mandalankon haganupan. Tarima kasih ma Bamu, marsahap ma Ham, sirsir ma hanami ganupan i Tuhan. Bagasan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Hita haganupan kuria hinaholongan ni Tuhan, Bapa Inang ija be pe marianan, nini hata ni Tuhan, na sinuratkon ni apostel Paulus ibagas 2 Korint 3 ayat 17 manobut sonon. Ia Tuhan in Tonduy do in. Anjaha ija Tonduy ni Tuhan in, ijai do haluahon. Sebab Tuhan adalah Roh, dan di mana ada Roh Allah, di situ ada kemerdekaan. Ai ma dasni. Tontu hata on merupahon sebuah pengakuan, bahkan jaminan kehidupan na penuh tanggung jawab ibagas diri ni setiap halak na porsaya hubani Tuhan. Apostel Paulus bani panorang ijia memang marasahon adong keraguan pasal hadirionni humbani buei halak na mencoba mengganggu tene. Tontu keraguan na imaksud adalah dasar ronsi ise Paulus bani pangidah ronsi pambotoh ni sidea. Tapi Paulus punya dasar, punya joloman. Dong do na gabe sikoram bani untuk bisa melakukan banyak hal sebagai apostel, sebagai siirikkon Jesus. Songon na binotohta ambilan nantuari, bagaimana proses Paulus itu mengalami perubahan hidup dari Saulus sebagai seorang penganiaya, gabe Paulus na gabe sahalak apostel, pemberita Injil, siparambilan na madear. Jadi memang ibagas proses ai jelas do dong sada panggilan ilahi, dilo-dilo ni Tuhan na lang boi ianalisa secara logika, hanya bisa dilihat dalam iman. Janah ai horja ni Tonduy. Ibagas on ma ia berusaha bahkan patuduhkon dirini dalam kerja, dalam pelayanan, dalam setiap perbuatan. Termasuk marhiteihon ni ayat on, ipatangkasni ai. Anggo mangihutkon daging pakon mangihutkon parguruan ronsi parbinotohan, jelas do anggo ia ai ma halak Jahudi. Halak sibotoh surat, na memang memiliki nilai-nilai na mambahen ia lang bebas, lang merdeka, tapi terkungkung rapat. Tapi ibagas pandiloon na humbani Tuhan, janah manggoluh ibagas pamboban ni Tonduy na humbani Tuhan, dia bebas melakukan pekabaran Injil, padaskon ambilan na madear ai, lang pitah bani kalangan ni halak Jahudi, tapi das do ai age hu sab tanoh on hubani sipajuh begu-begu. Ibagas hal ai ma ia patuduhkon nikmat ronsi sodapni mangkorjahon setiap pekerjaan, karena memang dalam dirinya sudah ada meterai, domma adong lak, ya, sikoram, na mambahen ia mampu melakukan, berani melakukan, janah penuh tanggung jawab karena itu adalah Tuhan yang menghendaki. Hubanta haganupan, tontu on do homa age na sihol jaloonta, jolomonta, janah hagoluhkononta ibagas goluh sadari on atene. Ibotoh anjaha iakui hita ma, ada Tuhan yang selalu menyertai, yang selalu mengingatkan, na totop janah torus mangojur hita untuk berbuat baik, untuk berbuat seturut dengan kehendak, laho mangkorjahon horjanta siganup ari ibagas ojur ronsi pamubaihonon ni Tuhan in, ibagas dalan ronsi arihan na memang Tuhan sudah tanamkan seturut hubani pamubaihonon ni Tonduy ai ibagas goluhta. Halani ai, jaga janah jolom hita ma bahwa goluhta on totap ibagas Tonduy ai. Halani ija Tonduy ai adong, ijai do Tuhan. Anjaha ija Tuhan na isobut hita Tonduy ai marianan, ijai ma homani hita boi bebas laho mangkorjahon. Bebas dalam artian ijon tontu sedo asal atau haganup boi, lang. Ipake hata Simalungun, ijai do haluahon. Adong ibagas dirinta on gogoh yang na memang selalu ingin berbuat. Adong ibagas dirinta on na merdeka, ingin janah porlu mambahen. Jadi kebebasan ai sedo kebebasan na asal-asal dong janah semua bisa, lang, tapi mengacu hubani ada percaya diri, dob ai ada rasa tanggung jawab, janah rasa tanggung jawab ai martudu-tudu hubani rosuh ni Tuhan. Aha ma na iajarhon Tonduy ai hubanta? Memang mangihutkon piga-piga sobutan bani Bibelta, ada buah-buah Roh, dong do buah ni Tonduy. Sia ai kan manobut sonaha patut hita manggoluh ibagas goluhta on. Na haganupan ai martudu-tudu hubani na madear, martudu-tudu hubani buah-buah ni holong, buah-buah ni ambilan na madear, janah haganupan ai ihorjahon ibagas osi ni uhur, ibagas hinsah ni uhur, ibagas uhur na unjah, janah lang ongga ma, aha do tahun ate, menuntut balas. Jadi ihorjahon ma sonaha ai adong, lakukan apa adanya. Jadi, sedo halani adong na pinarayak atau ada apanya, lang. Haganupan ihorjahon ibagas hinsah ni uhur, borsih ni uhur, anjaha uhur na unjah mangkorjahonsi. Yakin ma ham, ijin ihorjahon ham horjamu ibagas ruhut na sonai ai, sonang anjaha marmalas ni uhur do ham. Ai lang adong na pinarsinta ibagas ai, naha ase ham, au, atap ise pe banggal atap sangap, hanya Tuhan sebagai pemilik dari semua kerja, horja, ampa tanggung jawab ai. Tuhan mamake ham, halani Tonduy ni Tuhan do marianan bamu, margogoh do ham, janah saut ma na hinorjahonmu. Selamat berkarya, Tuhan menyertai, Tuhan homa mamasu-masu. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ibagas Tonduy-Mu, domma ipargogohi, iajari, janah marianan Ham bannami. Ase in ma na mangojur hanami Tuhan, laho marhorja, laho mandalankon ganup tugas ampa tanggung jawab, ronsi ibagas rosuh-Mu domu bani pambobaihonon ni Tonduy in, sai madear ma haganupan na hinorjahonnami. Tarima kasih Tuhan. Halani ai rap pakon Ham ale Tonduy Na Pansing, sai ungkap Ham ma uhur ronsi gogohnami, laho manghobasi aha pe na gabe tanggung jawabnami sadari on. Sai ibagas rosuh-Mu ma ai, janah mangkorhon pasu-pasu bannami ampa hamuliaon ma Bamu. Tarima kasih Bapa, sai padaoh Ham ma sagala dosa ampa husip ni sibolis na mungkin mangolati, janah na selalu sihol parsedahon langkah ronsi horjanami. Tuhan, hasomani Ham hanami ijin, janah papansing Ham hanami tongtong. Idop ma Ham, ibagas Ham Jesus hanami martonggo. Amen.